Míaƒe nuxexlẽ egbea atso Mose ƒe agbalẽ evelia ta adre kpukpui gbãtɔ kɔ yi ɖe adelia kple Nyaɖeɖefia ta 4 kpukpui gbãtɔ. Yehowa gblɔ na Mose be, Kpɔ ɖa, mewɔ wò abe Mawu ene ɖe Egipte Fiagã la dzi, eye mana nɔviwò Aron nanye wò gbeƒãɖela. Gblɔ gbe siwo katã mede asiwò la na Aron, eye eya negblɔ na Egipte Fiagã be nena mɔ Israelviwo be woadzo le eƒe anyigba dzi. Ke mana Egipte Fiagã ƒe dzime nasẽ, eye mawɔ dzesi kple nukunu geɖe le Egipte-nyigba dzi. Ke fiagã la maɖo to mi o. Maɖo asi Egipte dzi akplɔ nye aʋakɔ, nye dukɔ Israelviwo ado goe. Tso Egipte-nyigba dzi to nu to nu gã siwo mawɔ atsɔ ahee toe na wò la me. Ne meho kple ŋusẽ ɖe Egipte ŋu, eye mekplɔ Israelviwo dzoe la, ekema Egiptetɔwo adze sii be nyee nye Yehowa. Mose kple Aron wɔ nu si Yehowa gblɔ na wo be woawɔ la dzi pɛpɛpɛ. Nyaɖeɖefia ta 4 kpukpui gbãtɔ. Esi Alẽvi la ɖe nutrenu adrelia ɖa la, ɖoɖoe zi kpoo le dziƒo abe gaƒoƒo afã. Ene. Mawu ƒe nyae nye esia. Haleluya! Mina míada akpe na Mawu be eɖe mɔ na mí be míete ŋu subɔe egbe. Eye medo gbe ɖa hebia bena Mawu akɔ eƒe yayra ɖe ame sia ame, aƒe sia aƒe kple ƒome ɖe sia ɖe esi ke le Mawu subɔm egbe. La dzi. Eye nyitsɔ yi va yi esi ke míele míaƒe anniversary videowo kpɔm la, míekpɔ eteƒe le yi ke ame sia ame le eƒe ŋutete wɔm eye wòle agbagba dzem tso Sunday school viwo dzi kaka va se ɖe ame tsitsiwo ƒe subɔsubɔ katã dzi. Eye meka ɖe edzi bena yayra gã aɖe wònye eye Mawu adudu eƒe yayra kple eƒe amenuveve ɖe ame sia ame dzi. Amen. Egbe la, mayi ɖe míaƒe nusɔsrɔ̃ dzi eye Egiptetɔwo ƒe fukpekpe sia siwo ke gɔme míedzea, mía aƒo eta egbe. Ɛ̃, nyemaƒo nu tso wo ŋuti tsitotsito ya o, elabena wo katã wole History of Redemption Series ƒe agbalẽ enyilia me, si ƒe tanyae nye Akakati ƒe Nubabla la ƒe Emevava, The Fulfillment of the Covenant of the Torch. Ŋkeke siwo dzi tututu nu siawo hã wodzɔ la, wo katã wole agbalẽa me. Ke egbe la, míato me tsatsatsa fukpekpe susɔeawo. Míaƒo nu tso fukpekpe enelia kaka va se ɖe ewolia dzi. Eye emegbea, míaga ava lé ŋku ɖe Mawu ƒe ʋɔnudɔdrɔ̃ siwo ke le Nyaɖeɖefia ƒe agbalẽa me la ŋuti. Kpẽ adreawo ƒe ʋɔnudɔdrɔ̃wo. Ke míate ŋu akpɔ Israel-viwo ƒe fukpekpe siawo alo ƒe fuwɔame siawo esi ke wogagbugbɔ le dzɔdzɔm le ʋɔnudɔdrɔ̃ siawo katã me. Nyitsɔ yi vae la, míesrɔ̃ nu tso fukpekpe gbãtɔ etɔ̃awo ŋuti. Eye fukpekpe gbãtɔ si ku ɖe ele yi ke Mawu trɔ Nile-tɔsisi la wòzu ʋua, eƒo nu na mí alo egblɔ ɖo ŋku edzi na mí eku ɖe míaƒe nu vɔ̃wo ƒe fetuwo ŋuti. Ale si ke nu vɔ̃ va yɔ amegbetɔ ƒomea katã kaka va yi ɖe eƒe ke alo eƒe dzɔtsoƒe hã. Eye fukpekpe evelia esi ke nye akpɔkplɔwo. Le Nyaɖeɖefia ƒe agbalẽ mea, míekpɔ gbɔgbɔ makɔmakɔwo siwo ke wodo go tso ʋɔ driba la ƒe nu me, alakpagbeƒãɖela ƒe nu me kple lã wɔadã la hã ƒe nu me. Eye gbɔgbɔ siawo la, wole abe akpɔkplɔwo ene. Eye akpɔkplɔ siawo la, wole nu ƒom na mí tso Satana ƒe gbɔgbɔ ƒoɖi ma ŋuti, esi ke le dzedze ge le nuwuwua. Eye míade dzesii hã bena wova le amewo, Egiptetɔwo ƒe abawo dzi kple woƒe nuɖugbawo, woƒe amɔblugbawo katã hã me. Siwo nye xexemetɔwo egbe. Eye míeva se egɔme be wo katã wonye lã wɔadã la si ke míeva kpɔ le Nyaɖeɖefia ƒe agbalẽ me be nuwɔna siawo katã wonye eya ƒe dɔwɔna. Vevitɔ Nyaɖeɖefia ta 30. Lã wɔadã ma si nɔ dzesi dem amewo. Eye meɖe egɔme be esiawo katã wonye ameawo ƒe dzixɔsewo kple woƒe agbenɔnɔ mɔnuwo si ke va nɔ fu ɖem na wo. Eye gbɔgbɔ makɔmakɔ sia etso lã wɔadã la ƒe nu me. Ke le Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ me ɖe, nu kae do go tso lã wɔadã la ƒe nu me? Eya nye da xoxo la. Eda la, eyae va na nyagbɔgblɔ gbegblẽtɔ. Eyae wɔ nufiame gbegblẽtɔ. Egblɔ nya si ke dze abe nyateƒe ene. evɔ wònye alakpa. Eya ta le nuwuwua la, wova ɖɔ wo be wonye alakpa gbeƒãɖelawo. Gbeƒãɖelawo alo nyagblɔɖilawoa, ele be woagblɔ nyateƒea tso Mawu ƒe nya la me. Gake woawo ya wotoa enye alakpa. Eya ta da la, eyae gblɔ alo eyae ɖe gbeƒã alakpanya sia. Eye le eme la, ete ŋu lé eƒe susu, eƒe gbɔgbɔ kple eƒe luʋɔ katã. Ke Adam kple Eva la, woxɔ nya sia eye woxɔe de eme eye woɖo toe. Be nàxɔ nya la de eme eye nàɖo toea, míeyɔnɛ be toɖoɖo. Nya la ƒe emevava. Ezɔ biabiae nye be ame ka ƒe nyawoe woɖo toe eye wona be wòva eme? Ame ka ƒe nyawo yomee wodze? Nyitsɔ yi va yi la, míeƒo nu sue aɖe ku ɖe toɖoɖo Mawu ƒe nya ŋuti esi míeyɔna be xɔse. Ame ka ƒe nya dzie woxɔ se? Woɖo to da la ƒe gbe elabena esɔ ɖe woƒe ŋutilãme ƒe dzodzrowo dzi. Eye be woxɔ da la ƒe nyawo dzi se ta la, wova gblẽ Mawu ƒe nya ɖi alo wogbe nu le egbɔ. Esi ke nye Mawu ƒe agbegbɔgbɔ. Eye ɖe ema ta ame sia ame si wodzi to ʋu ma me ko la, nu vɔ̃ ƒe ɖi enɔna enu. Eya ta alo eye enumake si ke wonya dzi mí ko la, kua eƒe mɔ dzie míele. Eye emae nye nu vɔ̃ ƒe fetu. Eye esi etɔ̃lia nu si míeƒo nu tsoe eya nye muwo. Eye esia la, Mawu ŋutɔ ena be eke etrɔ zu muwo. Eye nyitsɔ míeɖe egɔme be míeyɔnɛ be afa. Eye esia ele amegbetɔ si me Mawu ƒe gbɔgbɔ, Mawu ƒe agbegbɔgbɔ mele eme o la, ya ɖɔm wòle ɖo. Ke fukpekpe gbãtɔ kple eveliawoa, ɛ̃, Egiptetɔwo ƒe afakalawo hã, wo hã wote ŋu wɔ nu mawo ke alo wote ŋu wɔ eƒe alakpatɔwo. Ke tso fukpekpe etɔ̃lia dzi kɔ yina, womegate ŋu nɔ nane emawo ƒomevi wɔm sɔ o. Eya ta wova de dzesii be esia ya Mawu ƒe ŋusẽ koe wɔe. Esia la, míakpɔe le Mose ƒe agbalẽ evelia, ta enyi kpukpui wuiasieke. Ke fukpekpe enelia, eyae nye ale si tokpatowo ƒe ha gã aɖe va. Eye tso fukpekpe enelia sia dzia, Mawu le Israelviwo ɖem ɖe aga kɔ yi ɖe Goshen-nyigba dzi, fi si fukpekpe siawo magaɖe fu na wo sɔŋ o. Megblɔe do ŋgɔ hã be fukpekpe siawo la, wonye Mawu ƒe ʋɔnudɔdrɔ̃ tsi tsitre ɖe Egiptetɔwo ƒe legbawo ŋu. Ne yeakɔ ɖee fia Egiptetɔwo kple Israelviwo siaa bena, legba siawo alo mawu suesue siawo, siwo ke amegbetɔwo ŋutɔwo tsɔ woƒe asiwo kɔ wɔ la, ɛ̃, viɖe aɖeke mele wo me o, eye tofloko ƒe tofloko koe wonye. Eye mawu sue gbãtɔ si Mawu drɔ̃ ʋɔnuia, eyae nye Hapi. Hapi la, enye Nile-tɔsisi la ƒe gbɔgbɔ. Kɔ kpe ɖe eŋutia, Osiris, eya hã nye legba gã aɖe le Egipte. Eye woxɔe se bena Nile kple eya la katsatsia, eŋu ƒe katsatsia ele wo dome. Akpɔkplɔwo hã, ẽ, Nile tɔsisia mee wotso eye legba, eya ƒe legbaa, Egiptetɔwo nɔ eyɔm be Het. Eye eya nye agbɔsɔsɔ kple dzidziɖedzi ƒe legba. Eye fukpekpe etɔ̃lia, edrɔ̃ ʋɔnu legba si ŋkɔe nye Seb. Ke togbatowo ƒe ha ƒe vava ƒe fukpekpe sia, ele Mose ƒe agbalẽ evelia, ta enyi, kpukpui 20 kɔe ɖe 32. Egiptetɔwo subɔa legba aɖe si eŋkɔe nye Uashit. Eye legba sia nye nudzodzoewo ƒe legba si nɔ Egipte. Ke nenye be míelé ŋku ɖe nubabla yeyea me hã, Yesu Kristo eyɔ Beelzebub. Eye esia nenye be eɖe egɔme tso gbe si me wogblɔe, woŋlɔe tso la ŋutɔŋutɔa, enye nudzodzoewo alo togbatowo ƒe mawu. Ke Yesu Kristo la, futɔ la alo gbɔgbɔ vɔ̃ ŋutie wòle nu ƒom tsoe. Eya ta togbato siawo la, wotsi tsitre na gbɔgbɔ vɔ̃ la ƒe ƒe gbɔgbɔ, ale be wovana le hadede me. Ke togbato siawo la menye nudzodzoe tsɛ ko wonye o, woate ŋu awɔ nu vevi o, vevitɔ nenye be wode ha heva. Ke nudzodzoe siawoa, míenya be enu makɔmakɔwo mee wotsona alo nu ƒoɖiwo mee wodona go tsoe vana, abe nuɖuɖu gbegblẽ. Ke Hebrigbe si míkɔ ɖɔnɛ ɖoa, eya nye mixture. Ɛ̃, amedzro aɖewo nɔ Egipte, e, nɔ Israelviwo dome esi ke wodo go tso Egipte dzo va yina. Eye woawoe nye ame siwo ke nɔ liʋiliʋi lim eye wonɔ nu kpoloe ƒom, wonɔ ŋku ɖom edzi na Israelviwo ale si ke Egiptetɔwo ƒe nuɖuɖuwo nyoe. Ɛ̃, amedzro siwo ke nɔ Israelviwo domee nɔ esiawo katã wɔm. Ke togbatowo ƒe ha sia, Le Biblia nyalagã aɖewo ƒe nugɔmeɖeɖewo me la, menye togbato ɖeɖe koe o, ke nu gbagbe dzodzoe vovovowo yiwo ke woawo hã wowɔa nu vevi amewo la, wonɔ eme. Ke togbato siawo la, woɖu wo. Esia míakpɔe le Psalomo ta 74 45. Eya ta nenye be míele amedzro siawo ŋku lém ɖe wo ŋutia, míakɔ mía ɖokui kɔ de nɔnɔme ma me. Wole míawo hã mía me, vevitɔ míaƒe dziwo me. Siwo ke dzea liʋiliʋilili gɔme eye wonɔa asi tɔm nu siwo ke nyemelɔ̃ alo medoa dzidzɔ nam o la dzi. Eye míaƒe dziwo me nu ʋeʋẽ siawo wole. Eya ta nenye be míeke míaƒe nuwo le nu ƒoloe ƒom le liʋiliʋi lim la, ʋeʋẽ kũu sia la, ɛ̃, edona go. Eye mía ŋutɔ míenya ale si ke nudzodzoewo wotsona nu vovo siawo me. Ale ke wòyina ɖe edzia, eyae nye be ɛ̃, míawo ya mímekpɔnɛ ya gake tagbatsotso va dzena ɖe edzi ale be woaɖɔ azi ɖe edzi. Ke azi si ke woɖoa, woava zu togbato siawo kple nu gbagbe dzodzoe susɔeawo katã. Yeremiya ta 78 egblɔ na mí be. Amegbetɔ ƒe dzi nye alakpatɔ wu nu sia nu. Nu gbegblẽ ŋutɔŋutɔ wònye. Ame kae ate ŋu ase egɔme? Míaƒe dzia, eyae le gbegblẽm ɖe nu vɔ̃ ta. Ènyaa, nenye be mímate ŋu aɖu míaƒe nu vɔ̃wo dzi oa, nenye be nu gbegblẽ ma siwo ke le mía me, mímate ŋu akɔ wo kɔ ƒu gbe o la, ke ava aƒo ƒu ɖe eme, ava vo ɖe mía me, ke adze fu ɖem na mí alo adze nu gblẽm le mía ŋu. Eye tso nu vɔ̃ ma siwo ke mímete ŋu ɖe asi le wo ŋu o, eye wovo ɖe mía me me la, eya mee nudzodzoe alo togbato siawo woado go tsoe, esiwo nye gbɔgbɔ ƒoɖiwo. Susu bubu vɔ̃wo kple nya vɔ̃wo. Esi ke ava nɔ fu ɖem na ame siwo katã si ke ƒo xlã mí. Ète ŋu de dzesi nu sia? Ame siwo ke nya dɔe wɔwɔ vivina na? Ɛ̃, ɖe wo katã wova ƒona ƒu ɖe teƒe ɖeka abe nudzodzoewo ene. Eye kaka woanya se nane ƒe ʋeʋẽ ko la, woalɔ hoo ayi fi ma. Woadze eme kakam, eye woadze azi ɖɔm ɖe edzi, eye nenemae nu vɔ̃ kakanae nye ma. Mateo ta 50, 42 kɔ yina. Yesu edo lo ɖe le teƒe ma. Lododo sia eƒo nu tso ale si nukuƒãla aɖe ƒã nuku ɖe anyigba nyuitɔ dzi. Ɛ̃, nuku nyuie wòƒã. Ke le zã, esi ke womlɔ anyi la, futɔ la eva va ƒã ŋui ɖe nukuawo me. Nenema ke futɔ la vana hã alo nudzodzoe siawo vana eye woava ƒã nuku siwo ke nye tomaɖomaɖo kple liʋiliʋilili ɖe míaƒe dziwo me eye wodzea tsitsim. Fukpekpe atɔ̃lia, eya nye dɔvɔ̃ si va wu ame, va wu lãwo fũu. Míaxlẽ Mose ƒe agbalẽ evelia ta 8, 3 kple 4. Kpɔ ɖa, nye Yehowa matsrɔ̃ wò lãhawo le gbedzi. Mana dɔléle dziŋɔ nadze wò lãhawo katã dzi. Adze sɔwo, tedziwo, kposɔwo, nyihawo, gbɔ̃ kple alẽwo dzi. Ke made vovototo Israelviwo ƒe lãhawo kple Egiptetɔwo tɔwo dome, ale be Israelviwo ƒe lã aɖeke maku o. Ɛ̃, Egiptetɔwoa, wosubɔna lãha aɖewo hã. Ema tae womelɔ̃ ɖe edzi esi ke Israelviwo wodi be ne yewoakɔ woƒe lãha aɖewo kɔ va sa vɔ o. Kɔ kpe ɖe eŋutia, woƒe nyihawo kpakple woƒe alẽhawo la, etsi tsitre na woƒe dɔwɔwɔ. Eye lododo ta 21, 4 egblɔ na mí be. Ame vɔ̃ɖi ƒe dɔwɔwɔ gɔ̃ hã la, Mawu ekpɔnɛ abe nu vɔ̃ ene. Eya ta Mawu la, ele woƒe asiwo blam, womagate ŋu ada agble, ade agble sɔ̃ o, lã siawo manɔmee o. Gayi ɖe edzia, lã siawo la, wotsi tsitre na woƒe mawu siwo ke alo woƒe legba siwo ŋkɔe nye Hator kple Amon. Míade dzesii kura be esia la edze go le Israelviwo ƒe agbenɔnɔ me esi ke wonɔ Sinai toa dzi. Wova wɔ sikanyivi na wo ɖokuiwo. Eye esia nye woƒe legba ɖeka si ke ayra wo kple dzidzedzekpɔkpɔ. Ke nenye be míekpɔ Nyaɖeɖefia ta 6, 2, ale mawudɔla gbãtɔ yi ɖatrɔ nu si le eƒe kplu la me la kɔ ɖi. Tete ame siwo ŋu lã la ƒe dzesi le kple ame siwo subɔ eƒe nɔnɔme kpakpa la ka abi vɔ̃ si ʋẽna la. Esia la, eko wòsɔ kple fukpekpe adelia si nye ƒoƒoe te amewo kple lãwo katã. Gake esia eɖe egɔme be abi si le ʋeʋẽm sia la, ame siwo nu lã wɔadã la ƒe dzesi le ŋue wòle. Esia le mía fiam be esiae nye ʋɔnudɔdrɔ̃ si Mawu ana wòava lã wɔadã la dzi. Ela nye gbɔgbɔme o alo ŋutilãme o, esiae nye woƒe ʋɔnudɔdrɔ̃. Le Egipte la, esia edzɔ le ŋutilã me. Enu sia la ƒoƒoea ete lãwo. Ke le nuwuwua, ame siwo nu lã la ƒe dzesi ele la, wokpɔ wo abe lã wɔadã siawo ene elabena lã la ƒe gbɔgbɔ ele wo me. Eya ta ʋɔnudɔdrɔ̃ siae ava lã wɔadã la kple eƒe amewo dzie nye esia. Romatɔwo ƒe agbalẽ ta gbãtɔ kpukpui 21 kɔyi ɖe 23. Togbɔ be wonya Mawu hã la, wometsɔa bubu si dze nɛ alo daa akpe nɛ abe ale si wòle be woada akpe nɛ la ene o. Le esia teƒe la, nu maɖeviwo ŋu ko wobuna. Susu megale wo si o, ale woƒe tame do viviti. Woawo ŋutɔ be yewole nu nyam, ke wova zu movitɔwo. Esi wòle be woatsɔ bubu na Mawu makumakua teƒe la, wotsɔnɛ na nu kpakpɛ kple numeme siwo le amegbetɔ kukua alo xewo alo lãfɔnewo alo nutatawo ƒe nɔnɔme la boŋ. Mawu ƒe nɔnɔmee wòwɔ mí ɖo, ke esi ke mía ŋutɔ míbe míle nu nyam boŋ la, míeva zu movitɔwo eye míeva ɖɔli Mawu ƒe nɔnɔme sia kple lã wɔadã la ƒe nɔnɔme boŋ. Romatɔwo ƒe agbalẽ ta 6 kpukpui 20 kɔyi ɖe 40. Eya ta migana nu vɔ̃ naɖu dzi azɔ le miaƒe ameti si le kuku ge la me ale be wòazi mia dzi miawɔ eƒe didiwo dzi o. Migaɖe asi le miaƒe ŋutinu aɖeke ŋu na nu vɔ̃ ne wòatsɔe ayi nu vɔ̃ɖi aɖeke wɔ gee o. Le esia teƒe la, mitsɔ mia ɖokui ke Mawu faa boŋ abe ame siwo woɖe tso ku me va agbe me la ene. Miɖe asi le miaƒe ŋutinuwo ŋu na Mawu be wòanye ŋudɔwɔnu siwo wòatsɔ awɔ nu dzɔdzɔe lae. Mele be nu vɔ̃ nagaɖu mia dzi azɔ o elabe miegale se te o, ke boŋ Mawu ƒe amenuveve tee miele. Ke be ne míayi ɖe edzia, míaƒo nu tso ƒoƒoeawo ŋuti. Ƒoƒoe siawo hã, ame siwo nu lã wɔadã la ƒe dzesi le ŋutie wòva. Ke Egiptetɔwo subɔa legba si woa ŋutɔwo woɖe ŋkɔ na be dɔyɔyɔ ƒe mawuwo. Legba sia ƒe ŋkɔe nye Sekhmet eye eyae kpɔa egbɔ be Egiptetɔwo la, dɔlélekuiwo kple dɔvɔ̃wo mevaa wo dzi o. Serapis kple Imhotep hã wonye dɔyɔyɔ ƒe legba bubuwo. Mose ƒe agbalẽ evelia ta 8 kpukpui 4 kɔyi ɖe 8. Yehowa gblɔ na Mose kple Aron be, Miɖe kpomedzɔble ɖe asiƒome eye mina Mose nahlẽe ɖe yame le Egipte fiagã la ŋkume. Azu abe ʋuʋudedi ene akaka ɖe Egipte-nyigba blibo la dzi eye wòana ƒoƒoe si me dɔvɔ̃ le la nate amewo kple lãwo siaa le Egipte-nyigba blibo la dzi. Ke kpomedzɔble sia, Biblia nyalagã aɖewo gblɔ be enye nane si ke wokɔ na kɔ saa vɔ na e legba aɖe si ŋkɔe nye Typhon. Eye legba sia ƒe dɔdeasia eya nye be wòatɔ te dɔvɔ̃wo be mava ameawo dzi o. Eya ta nyagbɔgblɔ aɖe li be woƒe nunɔlawo la, wokɔna kpomedzɔble sia ahlẽe ɖe ayame ke woanɔ legba sia si nye Typhon biam be netɔ te dɔvɔ̃ siawo be mava yewo kple yewoƒe lãwo dzi o. Ke Mawu ebia Mose kple Aron be woawo hã woawɔ nu ma ke. Ke ɣeyiɣi sia me ya dɔvɔ̃ ava wo dzi wòasɔ gbɔ wu eye wòagadzi ŋɔ hã wu. Fukpekpe si gakplɔ esia ɖoa, eyae nye tsikpetitri dza ɖe Egipte-nyigba dzi. Mose ƒe agbalẽ evelia ta 8 kpukpui 30 kɔyi ɖe 35. Ke esia ya ɖe egava sesẽ kura wu. Kpukpui 40 egblɔ be, Eya ta etsɔ ɣealewoɣi la, mana tsikpe sesẽ nadza vevie. Tsikpe sia tɔgbe medza kpɔ le Egipte-nyigba dzi tso esime woɖo dukɔa gɔme anyi o. Menye tsikpe suesuewoe dza o, ke tsikpe siwo dza la, wotri eye wonɔ kpekpem. Le Nyaɖeɖefia ƒe agbalẽa mea, le Mawu ƒe ʋɔnudɔdrɔ̃ dome la, míekpɔe be tsikpe enɔ dzadzam zi geɖe. Nyaɖeɖefia ta 4 kpukpui 6. Mawudɔla gbãtɔ la ku eƒe kpẽ, tete tsikpe kple dzo. Tɔtɔ kple ʋu kɔ ɖe anyigba dzi. Anyigba ƒe akpa etɔ̃lia fia. Ati siwo le anyigba dzi la ƒe akpa etɔ̃lia kple gbe mumuwo keŋ fia. Nyaɖeɖefia ta 70 kpukpui 22. Tsikpe gã aɖe va dza. Kpeawo ƒe kpekpeme anɔ abe kilo 50 sɔŋ ene. Tsikpe sia ƒo amewo vevie eye wogblɔ busunya ɖe Mawu ŋu le fuwɔame la ta. Fuwɔame sia dzi ŋɔ ŋutɔ. Wò ya bu eŋuti kpɔ be tsikpe si ƒe kpekpeme le abe kilo 50 ene nɔ dzadzam abe tsi ene menye ɖeka o. Eye wògblɔ be enɔ dzadzam nɔ amewo ƒom. Ke wò ŋutɔ na agabu eŋuti kpɔ be ne nu sia dze ame ɖea, ke womagate ŋu akpɔ ame ma dze sii o. Nu sia nu dome hã agblẽ abe bɔmb eyae ge dze anyi ene. Ke tsikpe siawoe Mawu tsɔ drɔ̃ ʋɔnu Egiptetɔwo ƒe legba si ke nɔa yame si ŋkɔe nye Nut alo Nut. Kple legba bubu si ŋkɔe nye Isis kple Set. Eye esia ena be Farao la ena ta kloe gakea eƒe dzime gakpɔtɔ sẽ ɖe edzi. Ke tsikpe sia ele nu sia nu gblẽm, amewo, lãwo, amewo ƒe aƒewo kple nu ɖe sia ɖe. Ke fukpekpe si gakplɔ ema ɖoa, eya nye ʋetsuviwo va do Mose ƒe agbalẽ evelia ta 4 kpukpui 1 kɔ yi ɖe 20. Ke ʋetsuviwo ƒe fukpekpe sia ɖeko dze abe fukpekpe siwo katã do ŋgɔ va yi la, Mawu gbugbɔ ƒo ƒu wo katã eye wògagbugbɔ gana wòva wo dzi ene. Esia mele nu sia nu dome gblẽm ɖeɖe dzaa ko ke ele nu sia nu hã ɖum. Nenye be ʋetsuviwo ƒe ha sia elɔ hoo va yi ko la, nu sia nu dome la egblẽ ɖeke megasusɔna o. Woƒe agblemenukuwo kple nu bubu ɖe sia ɖe la etsrɔ̃na zi ɖeka. Amewo ƒe agbewo, lãwo ƒe agbewo, woƒe nuɖuɖuwo, woƒe nu sia nu. Eye míekpɔ esia wòle dzɔdzɔm egbe le xexeame ƒe akpa vovovowo. Ke ʋetsuvi siawo la, míava kpɔ wo le Nyaɖeɖefia ƒe agbalẽ me ta 8 kpukpui 1 kɔ yi ɖe 20. Ʋetsuviwo dudu tso dzudzɔ la me ɖe anyigba eye wona aɖi si nu sẽ abe dziɖegbetɔ ene la ʋetsuviawo. Wogblɔ na wo be womegagblẽ gbe, ati alo numemiewo o, ke boŋ be woawɔ nuvevi ame siwo ƒe ŋgonu Mawu ƒe dzesi la mele o la. Woɖe mɔ na ʋetsuviawo be woafia fu ame siawo ɣleti 5, ke womegawu wo ya o. Ne wote ame la, evena abe ale si dziɖegbe tea ame wòvenae ene. Ke le ɣeyiɣi siawo me la, amewo woadi ku gake womakpɔe o. Enye dzomavɔ me ɖɔɖɔ se kpɔ le anyigba dzi. Kpukpui ɖekɛlia fia le wo nu. Eyae nye mawudɔla si le aʋlime nu. Eŋkɔe nye Abaddon le Hebrigbe me eye woyɔnɛ le Helagbe me be Apolion. Ke esia hã eyae Mawu kɔ drɔ̃ ʋɔnu Egiptetɔwo ƒe legba si na be wonɔa dedie alo etɔa kpɔ ƒo xlã wo tso ʋetsuviwo si me. Eŋkɔe nye Serapia alo Serapis. Fukpekpe asiekelia eyae nye viviti tsiɖitsiɖi do ɖe Egipte-nyigba dzi. Fukpekpea esia ya ɖe, ede vɔvɔ̃ geɖe lãme na Egiptetɔwo. Le ɣemaɣiwo mea, nu si ke Egiptetɔwo vɔ̃na na koŋ eyae nye viviti tsiɖitsiɖi. Eye nu ma tututue Mawu na wòva wo dzi. Ɖo ŋku edzi Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ ta 1 kpukpui 2. Egblɔ be anyigba dzi nɔ nyamaa, edzi ɖi gbɔlo eye viviti tsiɖitsiɖi do ɖe edzi. Eye ne be edzi nɔ nyamaa, efia be nɔnɔme menɔe nɛ o. Eye Mawu to eƒe nuwɔwɔwo me la, ekɔ nu sia nu da ɖe ɖoɖo nu. Enyae nye be Mawu ƒe ʋɔnudɔdrɔ̃a, ame siwo dzo le vavama, woawoe nye ame siwo ke gbugbɔ le Mawu ƒe dɔwɔnawo hem yi ɖe megbe, eƒe ɖeɖekpɔkpɔ ƒe dɔwɔnawo, eƒe nuwɔwɔ ƒe dɔwɔnawo. Eya ta ame siwo ke womenyo le Mawu ƒe ŋkume o la, Mawu gbugbɔ le wo hem yi ɖe megbe be woanɔ nyamaa. Nɔnɔme manɔ wo ŋu o eye woanɔ viviti tsiɖitsiɖi me. Eye emae le dzɔdzɔm le Egipte. Eya ta le nuwuwua hã, le ʋɔnudɔdrɔ̃ me la, nu si ke Mawu le wɔwɔ gãe nye be aɖe eƒe kpɔtɔtɔ ɖa, aɖe eƒe ɖeɖekpɔkpɔ ƒe dɔwɔnawo hã ɖa le amewo ŋu. Mawu aɖe eƒe kpɔtɔtɔ ɖa le ame vɔ̃ɖiwo ŋu. Eye nenye be Mawu eɖe eƒe kpɔtɔtɔ ɖa, ke Satana adze tsotsom ɖe wo ŋu elabena womegale dedie o eye womegale bebeƒe aɖeke o. Ke medo gbe ɖa be nye kpli wòa, esi ke Mawu ƒe kafa alo eƒe nutsyɔnu ma le mía ŋu la, eye esi ke Noa nɔ aɖakaʋua kpama, Mawu egblɔe nɛ be nekɔ nutrenu da ɖe eme kple egodo katã. Mawu gblɔ nɛ be nezã etsi si ke do tso ati me eye ema ele enu fiam mí ku ɖe eŋu si ke do go tso agbeti la me si nye Yesu Kristo. Mebia bena Yesu Kristo ƒe ʋu la netsyɔ mía dzi. Ke Yesu Kristo ƒe ʋua, eyae nye ʋu si xe fe ɖe mía ta eye wòna mí ɖeɖekpɔkpɔ. Eye eya ɖeka hɔ̃ɔ koe ate ŋu ave mía nu be míanɔ dedie. Eye Yesu gblɔ be, Nyee nye xexea me ƒe akaɖi. Ebe zi ale si ke mekpɔtɔ le xexea me la, nyee nye xexea me ƒe akaɖi. Eye ele na mí abe ŋkeke me ene. Eya ta zã gbɔna dodo ge eyi ke magate ŋu awɔ dɔ aɖeke o. Eye dɔ ma si nu Yesu Kristo eƒo nu tsoe le Yohanes ta ade kpukpui 26 kɔe ɖe 28lia, eya nye be míaxɔ edzi se. Dɔ si ke wòle be míawɔ awu nua, eya nye be míaxɔ edzi se bena míaƒe ɖeɖekpɔkpɔ la ade blibo, bena míate ŋu aka ɖe edzi be míeyina ɖe dziƒofiaɖuƒe la me. Yohanes ta gbãtɔ, kpukpui ene kple atɔ̃lia egblɔ be. Enya la, eya nye kekeli na amegbetɔ. Yohanes ta 20 kpukpui 35 kɔ yi ɖe 36. Tesalonika ƒe agbalẽ gbãtɔ ta 5 kpukpui ene kɔ yi ɖe adelia hã egblɔ na mí be. Azɔ la, menye viviti mee míegale o. Eye mígaɖe mɔ be viviti netsyɔ mía dzi o. Elabena menye viviti me viwoe míenye o, alo zã viwoe míenye o. Eye Efesotɔwo ƒe agbalẽ ta ene kpukpui 40. Woƒe susu me kple nugɔmesese do viviti. Esi woƒe dzi ku atri ta la, numanyamanya xɔ aƒe ɖe wo me eye woƒe agbenɔnɔ to vovo tso agbe si Mawu di be ame nanɔ la gbɔ. Medo gbe ɖa bia bena míaƒe dzi matri o, eye mímagbe nu le Mawu ƒe nya sia hã gbɔ o. Nya sia si tso Biblia me be Yesu Kristoa, eya nye kekeli kple agbe ƒe dzɔtsoƒe alo eƒe ke. Dɔwɔwɔ ta 26 kpukpui 40. Aʋu ŋku na wo, eye atrɔ wo tso viviti me ava kekeli me. Aɖe wo tso Abosam ƒe ŋusẽ te ava Mawu gbɔ, be woatsɔ woƒe nu vɔ̃wo ake wo, ale be woakpɔ nɔƒe le ame siwo xɔ dzinye se eye wokɔ wò ŋkɔ ŋu la dome. Eye le atitsoga la nu, ne míekpɔ Mateo ta 26 kpukpui 23. Yesu la, eyi to yi ɖe viviti me. Bene yeaɖe mí, mí ame siwo le viviti me la. Viviti ma woyɔnɛ le Grikigbe me be abyss. Miɖo ŋku edzi be ʋetsuvi siawo hã la, aʋlime alo abyss sia mee wotso. Viviti hã la, abyss sia mee wòdo go tsoe. Viviti sia ɖe, mebia be megate ɖe mía ŋu kura o. Israel-viwo siwo ke nɔ Goshen la, yɔ kekeli nɔ wo gbɔ. Viviti tsiɖitsiɖi sia medo ɖe woawo ya dzi o. Viviti tsiɖitsiɖi sia, enu esẽ ale gbegbe be womeganɔ nu kpɔm o, ke hafi woazɔ la, edze be woanɔ nu lém. Ɖeko nu abe woƒe ŋkuwo ɖe wògbã ene. Esiae nye gbɔgbɔme ƒe ŋkugbagba. Manyamanya, womete ŋu le Mawu ƒe Nya la ƒe nyateƒe dzesi demee o. Esia eva na ame siwo ke gbe nu le Mawu ƒe Nya la gbɔ dzi. Le fukpekpe sia vɔ megbe nenye be wodi be ne yewokpɔ nu, nenye be wodi be ne yewoʋu ŋku hã. Nenye be wodi be woase nu gɔme kura hã la, edo megbe ɖa wo, womagate ŋui sɔ o. Ema tae mɔnukpɔkpɔ si le mía si sum fifia la, edze be míawɔ eŋuti dɔ nyuie. Viviti sia, edo vɔvɔ̃ geɖe Egiptetɔwo elabena. Mawu ɖeka si dzi woxɔ se la, eya nye ɣe ƒe mawu alo eƒe legba si ŋkɔe nye Ra. Ke Mawu enɔ gbɔgblɔm na wo be, Miaƒe legba ma si nye ɣe ƒe legba mate ŋu ana mi kekeli o. Le Nyaɖeɖefia ƒe agbalẽ me la, ɣe, dzinu kple ɣletiviwo katã woabu woƒe akaɖiwo. Mekae nye wò ɣe? Mekae nye wò akaɖi ƒe dzɔtsoƒe? Mina míabia mía ɖokuiwo le Nyaɖeɖefia ta 22 mea? Le Yerusalem Yeyea me la, eɣe, ɣleti kple dzinu magahiã o. Elabena Yesue anye míaƒe akaɖi, kekelia atso Yesu gbɔ. Eɣe ma si Yesu wɔ alo Mawu wɔ le ŋkeke gbãtɔ dzia, eli ɖaa, eli tegbee eye wòle keklẽm ɣeawo katã ɣi. Eye eklẽna wu ɣe gɔ̃ hã. Ke fukpekpe susɔea, enu ɖe si ke ele tɔxɛ le eŋuti, esi ke nye ŋgɔgbeviwo ƒe kuku. Le Mose ƒe agbalẽ evelia ta 11. Eya nye be fukpekpea esia ɖe Mawu mezã Aron alo Mose alo woƒe atikplɔ ɖeke o. Kea Mawu eya ŋutɔe wɔe. Eye fukpekpe sia eya nye fuwɔame susɔea si Mawu na wòva Egipte dzi. Eye esia ele nu fiam mí tso Yesu Kristo kple atitsoga la ŋuti, dɔ si ke wòwɔ le atitsoga la ŋuti na mí. Ɖeɖekpɔkpɔ ƒe dɔwɔna si wòva wɔ. Eye le ɣemaɣi ke me la, Mawu gbugbɔ le eƒe ŋgɔgbeviwo ɖom te. Elabena Satana la, eble eƒe ŋgɔgbevia eye wòxɔ eƒe ɖoƒe ma le esi. Eye fifia la, egbugbɔ le wo ɖom te. Mose ƒe agbalẽ evelia ta 4, kpukpui 22. Egblɔ be Israel la vinyee, ŋgɔgbevinyee wònye. Eye egbugbɔ le wo ɖom te esi ke wòle Satana ƒe ŋgɔgbeviwo ƒom ƒu anyi. Ɖo ŋku edzi be Farao la, etsi tsitre na Satana. Mose ƒe agbalẽ evelia ta 1 kpukpui 4 kple 5. Mose gblɔ na Egipte fiagã la be, Yehowa be, le zã titina la, mele Egipte-nyigba me to ge ava yi. Ŋgɔgbevi ɖe sia ɖe le anyigba la dzi aku, tso Egipte fiagã la vi gbãtɔ si ava zi dzi ɖe toa yome dzi va se ɖe kosi si le teƒo la ƒe ŋgɔgbevi dzi. Nenema ke lãwo ƒe ŋgɔgbeviwo katã hã aku. Roman ta 4, kpukpui 80 kɔe ɖe 23. Mawu ƒe nuwɔwɔwo katã le lalam hetsi dzi vevie be Mawu naɖe viawo ɖe go afia, elabe wobu fɔ Mawu ƒe nuwɔwɔwo be wonye nu maɖinuwo. Ke menye le wo ɖokui si o, Mawu ŋutɔe ɖoe be wòanɔ nenema. Ke hã la, mɔkpɔkpɔ sia li be gbe aɖe gbe la, nu siwo katã Mawu wɔ la maganye kluviwo azɔ o, woava vo, eye womagagblẽ o, ale be woawo hã woakpɔ gome le ablɔɖe kple ŋutikɔkɔe si na ge woala Mawu viwo la me. Elabe míenya be va se ɖe fifi la, Mawu ƒe nuwɔwɔwo katã le veve sem hele ŋeŋem abe nyɔnu funɔ si fu le ɖuɖum la ene. Ke menye Mawu ƒe nuwɔwɔwo ɖeɖe ko hãe o, ke boŋ mí ame siwo do ŋgɔ ɖɔ gbɔgbɔ la ƒe nunanawo kpɔ la hãe. Míele ŋeŋem le mía ɖokui me hele lalam be woaɖe míaƒe ŋutilã be míazu viwo. Eya ta medo gbe ɖa bena nye kpli wò la, míava zu gbɔgbɔmevi siawo siwo ke nuwɔwɔ ƒe xexeame katã le lalam. Be míakɔ ƒo eta esi ke Israelviwo yi ɖe Kanaan-nyigba dzi vɔ la, Mawu egblɔ yayra kple fiƒode nya na wo. Ke hã la, wo me nyawo yina sɔsɔ ge. Ɖeko wòle abe alo vovototo si ke le emea ya koe nye be akpa ɖeka la yayra li, ke akpa evelia fiƒode sɔŋ eyae li. Ke fiƒodeawo la, woyina sɔsɔ ge kple fukpekpe siwo ke Mawu na wòva Egipte dzi. Eya ta fukpekpe siawoa, menye Egiptetɔwo ɖeɖe koe wowɔe na o. Gake ame siwo dzi fiƒode siawo hã wova la. Yayrawo katã woava ame siwo ke woɖo to Mawu ƒe nya eye wogakpɔtɔ nye Mawu viwo la dzi. Ke fiƒodea ava ame siwo ke gbe nu le Mawu ƒe nya la gbɔ dzi. Nu ma ke dzɔ tso Eden-bɔ me kaka va se ɖe fifia. Ame siwo lé Mawu ƒe nyaa me ɖe asi la, woazu yayratɔwo. Ke ame siwo gbe nu le Mawu ƒe nya gbɔa, fukpekpe sia kewo kple ʋɔnudɔdrɔ̃ siawoe ava wo dzi. Eye esia eyi dzi nenema kaka va se ɖe Nyaɖeɖefia ƒe agbalẽa me. Míakpɔ esia le Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia, ta 22/4, tso kpukpui gbãtɔ va se ɖe 40lia, eyɔ fũu kple yayra, alo wo katã wonye yayranyawo. Tso kpukpui 50 va se ɖe kpukpui 45lia, enye fiƒodenyawo sɔŋ. Eya ta mina míakɔe akɔ sɔ kpɔ. Fuwɔame gbãtɔa, eyae nye. Etsi etrɔ zu ʋu. Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia ta 22/4, kpukpui 22. Kuɖiɖi aƒu wò. Eya ta míade dzesii be fiƒodea ele tsia woƒe tsiwo dzi. Fukpekpe evelia eyae nye akpɔkplɔwo. Míakpɔ kpukpui 70lia ɖa. Aɖi wò kusi kple wò amɔwɔze ŋu. Miɖo ŋku edzi be akpɔkplɔwo nɔ woƒe amɔwɔzewo me. Tɔ̃lia eyae nye muwo. Le tsidzadza teƒe la, Yehowa ana kewɔ kple ʋuʋudedi adza tso dziƒo. Ɖe wò anyigba la dzi. Ɖo ŋku edzi be ʋuʋudedi kple kewɔ siawoe trɔ zu muwo. Fukpekpe enelia eyae nye togbatowo. Kpukpui 38lia. Ŋɔwo aɖui. Eye sa ne míekpɔ Psalomo ƒe agbalẽ me la, woɖe egɔme ŋɔ sia gɔme be wonye togbatowo ƒe ha. Atɔ̃lia, dɔvɔ̃wo. Kpukpui 21. Yehowa ana dɔvɔ̃ adze dziwò. Adelia, nutete. Kpukpui 29. Yehowa akplɔ ƒoƒoe aƒu wò. Kpukpui 35. Yehowa ana nutete vɔ̃ɖi ate klo kple sobo na wò. Fukpekpe adrelia, tsikpe titriwo. Kpukpui wuiadelia, aɖi nu wò le du me, aɖi nu wò le agble me. Fukpekpe enyilia, ʋetsuviwo. Kpukpui 32. Ʋetsuviwo aɖui keŋ. Kpukpui 42. Ʋetsuviwo aɖu wò atiwo kple agblemenuwo. Fukpekpe asiekelia, viviti tsiɖitsiɖi. Kpukpui 29. Le ŋdɔ me la, ànɔ asi tsam anɔ yiyim abe ŋkuagbãtɔe le viviti me zɔm ene. Fukpekpe susɔea, ŋgɔgbeviwo ƒe ku. Kpukpui 40. Aɖi wò nyinɔwo ƒe dzidzi kple wò alẽviwo ŋu. Mebia bena Mawu ƒe nya ava eme le mía me. Ɛ̃, toɖoɖo ƒe gɔmeɖeɖee nye ma. Be Mawu ƒe ɖeɖekpɔkpɔ ƒe dɔwɔnawo la, woanɔ zɔ ɖem anɔ dɔ wɔm le míaƒe agbewo me. Ke nenye be ema edzɔa, ke eye ale be Mawu egblɔe eye wòva eme nenema, Mawu ekpɔe eye wònyo. Esia ava eme, eye emae awɔ mí míazu Mawu viwo. Gake nenye be Mawu ƒe nya eva eye míegbe nu le egbɔ, ɖe nufiame kple nuɖoanyi kɔnyinyi bubu siwo ke va xɔ Mawu ƒe nɔƒe le míaƒe dziwo me ta la, ke fukpekpe siawo katã la, woava ame mawo dzi. Ezɔ mina míagalé ŋku ɖe nu fi si ke fukpekpe siawo dze go le le Nyaɖeɖefia ƒe agbalẽ me. Kpẽ woame adreawo kple agba woame adreawo. Le kpẽ gbãtɔ me la, tsikpe eyae dza. Etɔ̃lia la, tsi trɔ zu. Enelia anye viviti, ŋdɔ, dzinu kple ɣletiviwo woabu woƒe akaɖiwo. Kpẽ atɔ̃lia eya nye ʋetsuviwo. Kpẽ adelia eya nye ku. Adrelia hã enye tsikpe ƒe dzadza. Ezɔ míalé ŋku ɖe agbawo ŋuti. Agba gbãtɔa, eya mee nutetewo le alo ƒoƒoe. Agba etɔ̃lia, tsi trɔ zu ʋu. Agba enelia, míakpɔ ɣe be ebu eƒe keklẽ si nye viviti. Agba atɔ̃lia hã nye viviti. Adelia enye gbɔgbɔ makɔmakɔwo abe akpɔkplɔwo ene. Agba adrelia eya nye tsikpe ƒe dzadza. Ne míelé ŋku ɖe eŋuti nyuiea, míakpɔ be eyawo katã woyina sɔsɔ ge. Míade dzesii be kpe gbãtɔ kple agba gbãtɔ la, wole enu ƒom tso anyigba dzi ŋuti. Adrɔ̃ ʋɔnu anyigba. Kpe evelia kple agba evelia woadrɔ̃ ʋɔnu atsiaƒu. Etrɔ etɔ̃lia adrɔ̃ ʋɔnu tɔsisiwo. Enelia, eɣe, dzinu kple ɣletiviwo. Atɔ̃lia, eya nye futɔ la ƒe dzɔtsoƒe si nye ʋe goglo me, esi ke wo míesrɔ̃e do ŋgɔ be woyɔnɛ be abyss. Adrelia la, woava drɔ̃ ʋɔnu Eufrates tɔsisi la. Eye kpe adrelia kple agba adrelia ava ƒo nu, nuwo katã ta. Vovototo si le wo mea, eya koe nye be kpẽa la, ɛ̃, anyigba ƒe akpa etɔ̃lia, atsiaƒua ƒe akpa etɔ̃lia kple tɔsisi ƒe akpa etɔ̃lia ŋu koe wòadrɔ̃ ʋɔnui. Esia adzɔ ɖe ame siwo ke Mawu ƒe gbɔgbɔ ƒe nutrenu mele wo dzi o. Esi fukpekpe siawo ava ame siwo dzi lã la ƒe dzesi ele. Mina míabia mía ɖokuiwo be nu siawo ɖe, ɛ̃, ezɔ wogbɔna dzɔdzɔ ge alo wole dzɔdzɔm le míaƒe agbewo me xoxo. Ɖe míele nu vɔ̃ ƒe kple makɔmakɔnyenye kpɔm le xexe sia me xoxoa? Esiwo ke wole go dzem to fukpekpe siawo mea? Fukpekpe siawo hã ɖe, ɖe wole dzɔdzɔm xoxoa? Ke ele be míabia mía ɖokuiwo hã be ɣeyiɣi ka mewoe míele fifia? Le Nyaɖeɖefia ta adelia mea, míakpɔe be nutrenu adeawo la, woɖe wo katã ɖa. Le ta atɔ̃lia mea, míekpɔ agbalẽ aɖe si nye Biblia. Eye nutrenu woame adre eyae le enu. Eye ɣeyiɣi ɖe sia ɖe si woaɖe nutrenua ɖa, nane edzɔna. Nuwuwu ƒe ŋkekeawo me ƒe dzesi aɖee dzena go. Eye ema gɔmee woɖe le Nyaɖeɖefia ta ade. Esi woɖe nutrenu gbãtɔ ɖa la, ŋutsu aɖe si nɔ sɔ ɣi aɖe dzi, enɔ edom. Eye esia le nu ƒom tso Yesu ƒe vava zi evelia ŋuti. Yesu ƒe vava zi evelia, alea ƒomevi nɔ ge wògbɔna, gake esia, etso alakpagbeƒãɖela la gbɔ. Evelia, eva le sɔ yibɔ dzi. Esi ke tsi tsitre na aʋawɔwɔwo. Etɔ̃lia hã eva le sɔ yibɔ dzi si tsi tsitre na dɔtoto. Sɔ enelia etsi tsitre na ku. Leke nèsusu? Ɖe nu siawo le dzɔdzɔm xoxoa? Ɖe míele lalam be nu siawo nu dzɔa? Aʋawɔwɔwo, dɔtoto, dɔvɔ̃wo, ku. Nu siawo ɖe, wole dzɔdzɔm xoxoa? Alo wonye nane si ŋu mímese wo ŋkɔ kpɔ o alo mímese naneke tso wo ŋuti kpɔ o eye ezɔ hafi wogbɔna dzɔdzɔ gea? Ɖe mele nu gblẽm le mía dometɔ aɖewo ŋuti míele kpɔkpɔm tẽe zi ɖeka o ta yea? Eya ta mímele ŋugble dem tso eŋuti oa? Esiawoe nye nutrenu adrẽawo. Esi ke woɖe nutrenu adrẽlia ɖa, ɛ̃ kpẽ adrẽlia hã eɖi. Nutrenu adrẽ siawo la, kpẽ adrẽawo hã wole wo me. Ke kpẽ adrẽ siawo la, wole ʋɔnu drɔ̃m anyigba dzi, atsiaƒu, tɔsisiwo eye fukpekpe siawo hã wole dzɔdzɔm. Mina míabia mía ɖokuiwo be ɖe nutrenu siawo alo fukpekpe siawo wole dzɔdzɔm le míaƒe ɣeyiɣiwo mea? Abe ale si Yesu egblɔe ene la, ebe aʋawɔwɔ anɔ anyi, dukɔwo woawɔ aʋa kple dukɔ bubuwo, dɔvɔ̃wo kple ku anɔ anyi. Gake ya menye emae nye nuwuwua o. Ke fukpekpe sia siwo ŋuti míesrɔ̃ nu tsoe ɖe, ɖe wole dzɔdzɔm le míaƒe agbewo mea? Ke Mawu tɔwo, Mawu ƒe ame kɔkɔewo, nu kae wòle be míagawɔ? Ke hafi kpẽ adrẽ siawo woava adze ɖiɖi la, ne míekpɔ Nyaɖeɖefia ta 4 kpukpui gbãtɔa. Esi Alẽvi la ɖe nutrenu adrẽlia ɖa la, ɖoɖoe zi kpoo le dziƒo abe gaƒoƒo afã. Ene. Emegbe mekpɔ mawudɔla adrẽ le tsitre le Mawu ŋkume eye wotsɔ kpẽ adrẽ de wo si. Mawudɔla bubu si tsɔ sikadzudzɔdonu ɖe asi la va tsi tre ɖe vɔsamlekpui la gbɔ. Wotsɔ atike ʋeʋẽe geɖe nɛ be wòatsɔ akpe ɖe Mawu ƒe amewo katã ƒe gbedodoɖa ŋu aɖo sikavɔsamlekpui si le fiazikpuia ŋgɔ la dzi. Atike ʋeʋẽe si wòtɔ dzoe la ƒe dzudzɔ tu kpe ɖe Mawu ƒe amewo ƒe gbedodoɖawo ŋu tso mawudɔla si le tsitre ɖe Mawu ŋkume la ƒe asiwo me yi dzi. Emegbe la, mawudɔla la ɖe dzo tso vɔsamlekpui la me ɖe de dzudzɔdonu la me eye wòtsɔe ƒu gbe ɖe anyigba dzi. Tete dzi ɖe gbe sesĩe, gbeɖiɖiwo ɖi, dzi ke dzo eye anyigba ʋuʋu. Ɛ̃, míekpɔe be wobe gaƒoƒo afã ene enye ɣeyiɣi kpui aɖe ko eye emae nye ɣeyiɣi si me wokɔ ame kɔkɔewo ƒe gbedodoɖa na Mawu. Enye ɖoɖoezizi ƒe ɣeyiɣi eye wònye ɣeyiɣi si me ŋutifafa ele kple mɔnukpɔkpɔwo hã wole. Enye ɣeyiɣi si me míewɔa míaƒe tiatiawo. Ke mía abe Mawu dzixɔselawo ɖe, nu kae wòle be míawɔ? Nenye be míele ɣeyiɣi siawo me. Ebia bena míanɔ ŋudzɔ eye míanɔ klalo eye míadzra mía ɖokuiwo ɖo nyuie to gbedodoɖa me. Míadzra mía ɖokuiwo ɖo to nya la xɔxɔ me. Míaxɔ dziƒo ƒe mana tso Yesu Kristo gbɔ. Eye míakpɔe gbɔ be míawo la míekpɔ ɖeɖe eye míele gbɔgbɔme ƒe Goshen-nyigba ma dzi. Esi ke nye Yesu Kristo, bena míava ge ɖe Yesu Kristo me. Bena míanɔ dedie eye míato vovo alo míaɖe aga. Mina míado gbe ɖa. Mía Fofo si le dziƒo, kpe ɖe mía ŋuti bena míate ŋu anɔ ŋudzɔ eye míanɔ klalo. Ve mía nu bena míate ŋu atrɔ dzi me eye míakɔ míaƒe gbedodoɖawo na wò. Esi ke anyigba, atsiaƒu, tɔsisiwo, eɣe, dzinu kple ɣletiviwo gɔ̃ hã wova ɖoɖo siawo me la. Ve mía nu bena míawo míate ŋu ake ɖe gbɔgbɔme ƒe Goshen ma ŋuti le wò nya la me. Eye èwɔ Yesu Kristo nàva zu míaƒe agakpe kple míaƒe bebeƒe. Bena tɔwo woate ŋu ali ke nyuie. Wò kekeli nesu mía si eye míate ŋu anɔ agbe mavɔ ƒe kekeli la me tegbee. Ve tɔwo nu bena woate ŋu ake ɖe agbe vavã la mɔkpɔkpɔ kple ɖeɖekpɔkpɔ ŋuti. Mída akpe na wò geɖe ɖe wò amenuveve la ta. Le Yesu ƒe ŋkɔ me mído gbe ɖa le. Amen.